кэлэн иһэр 2020 сылынан Амма улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан ититик истиҥ эҕэрдэлиибит. Бу ааһан эрэр 2019 сылбыт элбэх кыайыылаах, элбэх ситиһиилээх, үрдүк күүрүүлээх, үлэлээх сыл ааста. Биһиги бу былааммытын барытын толоруммут, үрдээҕин астына сылдьабыт, махтал тылларын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги республикабыт салалтатыгар, бу дьон-норуот туһугар элбэх үлэни ыытан, элбэх программаларга кыттан, кыайыы, ситиһии элбэх. 12 тыһыынча ылбыт тигинээн кэллэ. Өссө үчүгэй сыл буоллун, хас биирдии саха киһитэ, республика олохтоохторо ситиһиилээх буоллуннар, саҥа элбэх объектар киирдиннэр, федеральнай программаларга кыттан эмиэ бу улуустарбыт, республикабыт сайдарыгар элбэх үп-харчы көрүллэн, элбэх тутуулар бардыннар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна барыгытын өссө биирдэ бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан, Саҥа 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 дьылынан дьыл, саҥа дьолу.